карточкада Тотугъушдан Мугьамматгъа, Перзугъа, Зикра 600 манат акъча гелген, Патиматдан Гьамзатгъа, Бурлиятгъа, Мунталимдан Мугьамматгъа, Зикра 500 манат акъча гелген, яшларындан Акаевден Зикра 500 манат акъча гелген, Наримандан Шуабитдинге, Саманиятгъа, Муратгъа, Мусагъа, Залимге, Зикругъа ва Дуагъа 500 манат акъча гелген, Агьматдан да 500 манат акъча гелген. Дуагъа къошмакъ деп гелген. Садирик заправкагъа трактор булан кёмек этген. Къазып кёмек этген, Аллагь зувап берсин. Сапиулла да бизин Тёбен авулну межитни бир затларына, тунглукълар, бир затлар берген. Марат, Равзана 20 пачка шекер уьлешген мадрасадагъы къызлагъа. Дагъы сонг, къардашларым, гетген жумадан бу жумагъа эсгерилип, заправкагъа гелген акъчаланы эсгерейим. Айнтдинден 3000 манат акъча гелген, Ильясдан 3000 манат, Къурбандан 3000 манат, Эмияминден 2000 манат, Бинмуъминден Франция 15000 манат, Саиддан Абдурагимов 3000 манат, Биймугьамматдан теплицалар бар, 10000 манат, яшлагъа гелген акъча 1600 манат акъча берди, Бинмуъминден Муратдан Чергесов 20000 манат, Камилден 1000 манат, Бирмуъминден 30000 манат, Бирмуъминден 2000 манат, Ималитдин гьажиден 10000 манат, Абакардан Вакил межитни 10000 манат, Бирмуъминден 15000 манат, Умар гьажиден, Баягьмат Абдулладан алгъан улан, шагьардагъы, 100000 манат акъча гелген, Саниятдан 200 манат, Нурбиятдан Насировну къызы 5000 манат акъча гелген, Тата гьажиден де 2000 манат акъча гелген, Нур Муратдан да, тракторист Насировну уланы, 50000 манат акъча гелген. Буланыки болуп да, дуа сандыкъгъа салгъанлар болуп да, алмашып гетиргенлер болуп да, гьар ягъындан этилинген садагъаларыгъызны Аллагьу Таала къабул этсин, булай яхшы амаллар этмеге Аллагьу Таала тавфикъ ва савлукъ берсин. Шуланы оьзгелерин рухландырма деп айтып, гележекде Аллагьу Таала оьзлени де гьар бир тюрлю хатар балагьлардан сакъласын деп ниятлар булан бир Алгьам, Къулгьу, Лагъзар охуюп. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. فاتحة. Къардашларым, бизге жумагъа бугюн гьюрметли къонакъ гелген. Шогъар сёз бергинчеге алдын гелди. Билдирип этме сюемен. О да дюр, гетген жумагюн, къардашларым, унутмагъансыздыр, шу вакътиде примерно от тюшюп Айзанат бажиулагъа кёп зарал болду дегенлей, уьйлери яллады, ичиндеги малы, документлери, бар заты яллады, сиз де билеген кюйде. Шолар талчыкъмагъан адам да къалмады. Дагъы шо Айзанат бажиу бек талчыгъа, адамлар гелди, къол узатды, кёмек этди, сёндюрегенде кёп адам къош къалды деп айтып, шолагъа биз нечик къарывун къайтарайыкъ, къаршысын этейик деп айтып, шогъар мен, къардашларым, шоланы атындан, Айзанат бажиуну атындан, къызы Равзанатны атындан, Муитдин агъайны, Измитдин агъайланы атындан савлай жамаатгъа баракалла билдире тураман. Къардашларым, шу ишге, сёндюрювге ортакъчылыкъ этгенлер болуп, акъча булан, садагъа булан къол узатгъанлар болуп, шу ишге юрт ичинде айлангъан жагьиллер болуп, акъча жыяйыкъ деп айтып, гьар не ягъындан этген кёмеклеригизни, садагъаларыгъызны Аллагьу Таала къабул этсин, Аллагь, къардашларым. Дагъы башыгъыздан садагъа болсун, дагъы бетеринден Аллагьу Таала арек этсин, булагъа да тез де болгъан кюйде эретургъузуп, ичине гирмеге тезликде булагъа да Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Шу жуманы ичинде нечик де шолагъа объявить этген эдик. Счёту бар эди, главврач Зарима да бар эди, счёту, оьзюню счёту бар эди, салгъан, биз салгъан нетген. Дагъы айланып жыйгъан яшлар да болду. Дагъы болжатма сюеген адам бар буса, она Мугьитдин агъай жумада тура, яда барып берсегиз де, нетсегиз де, къардашларым, шу бир жуманы ичинде шулагъа акъча жыйылды. Аллагь зувап берсин, къардашларым. Аллагьумма амин. Къардашларым, бу жума гюн бизге Юсуп гьажи гелген, дагъы Гёктёбени имамы, Шушановка деп айтып къоя огъар. Къызыллыкъ районундан кёп заман чалышып динге чакъырып турагъан улан, Амин гьажиден къалгъан улан, барыгъыз да таныйсыз. Юсуп гьажиге сёз беребиз. Амин гьажини уланы Юсуп кёп заман бола дагъы ишлейгени, арив гьаракат этегени, жамаатны арасында абуру да бар, сыйы да бар дегенлей. Бу жума бизни савлай барысын да, Аллагь буюрса, Юсуп гьажи юрютежек, иншааллагь. Юсуп гьажи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къардашлар, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Къылгъан намазларыбызны да, къылажакъ намазларыбызны да Аллагь къабул этсин. Бу жума гюн, къардашлар, мусулманланы байрам гюню болуп санала. Жума намаз деп айтылагъан зат да, сонг буса жумагъа жыйылмакълыкъ да, къардашлар, бу Аллагь ягъындан бизге, инсанлагъа берген бир уллу ниъмат. Инсанлар оьзлер биле болгъан эди буса, межитлер Аллагьу Тааланы уьйлери, къардашларым. Шонда гелип жыйылып, Аллагьгъа ибадат этген заманда не йимик уллу Аллагь ягъында сыйлы даражалар болагъанны биле болгъан эди буса, къардашлар, жума намазгъа да, жамаат намазгъа да халкъларыбыз да жыйылажакъ эдик. Шо саялы, къардашлар, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз, иншааллагьу рагьман, Аллагьу Таала бизни не учун яратгъан, къардашлар? Аллагьу Таала бизни яратгъан, къардашлар, оьзюне ибадат этмеге деп айтып. Аллагьгъа макътавлар болсун, къардашлар, бизин Аллагьу Таала мусулманлардан этгенге, бизин Аллагьу Таала муъминлерден, мусулманлардан этип, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан этгенге Аллагьгъа макътавлар болсун. Пайхаммарыбызгъа сыйлы салат-саламлар болсун, къардашлар, бизин яратгъан Есибиз Аллагьу Таалагъа макътавлар этмеге уьйретген. Аллагьу Таала, къардашлар, кёп уллу ниъматлар бергендир бизге. О берген, Аллагьу Таала берген, бизге берген ниъматлагъа биз барыбыз да шюкюр этмеге тарыкъбыз. Аллагьу Таала берген ниъматлагъа биз шюкюр этмесек, къардашлар, о ниъматны Аллагьу Таала бизден алып къоймагъа да бола. Неге? Биз берген ниъматгъа, Аллагьу Таала берген ниъматгъа шюкюр этмеге тийишли болгъан бизге, барыбызгъа да. Сыйлы болгъан Къуранда да Аллагьу Таала шюкюр этмекни кёп еринде эсгерген, къардашлар. Къуран аятында Аллагьу Таала: «بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم». صدق الله العظيم. Мунафикълеге тюшген Къуран аятда Аллагьу Таала англата, айта, къардашларым. Аллагьу Таала айта: «Сизге Аллагьу Таала азап бермежек, сиз эгер де шюкюр этип, иман салып, Аллагьу Таалагъа къойсагъыз, иман салып шюкюр этсегиз, сизге Аллагь уллу азап бермежек», — деген. Эгер де биз, къардашларым, шюкюр этсек Аллагьу Таала бизге берген ниъматгъа, Аллагьу Таала бизин о ниъматыбызны дагъы да артдыражакъ. Эгер де берген Аллагьу Таала ниъматгъа биз шюкюр этип болмасакъ, Аллагьу Таала ону бизге азапгъа тутажакъ. Шону токъташдырып, къардашларым, сыйлы болгъан Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد». صدق الله العظيم. Эгер де сиз шюкюр этсегиз магъа, магъа, дей Аллагьу Таала, къардашлар, мен сизге дагъы да артдырарман. Эгер де шюкюр этмесегиз, мени азабым бек къаттыдыр деген. Аллагь берген ниъматгъа, къардашлар, муна Къуран аятында Аллагьу Таала токъташдырып айта тура, Аллагьу Таала бизге берген ниъматгъа биз шюкюр этсек, дагъы да бизин этген ниъматын Аллагьу Таала артдырып бередир. Эгер де биз шюкюр этмесек, къардашлар, берген Аллагь ниъматгъа, шогъар шюкюр этмесек, Аллагьны азабы да къаттыдыр, къардашлар. Шо саялы, къардашлар, биз барыбыз да Аллагьу Таалагъа макътавлар этме герекбиз. Бир алим адам, къардашларым, бир адамгъа, инсанлар бизин девюрюбюзде, заманыбызда кёп юрюле бу. Кёбюсю инсанлар: «Я, бар да затны Аллагьу Таала бу барлагъа берип турамы? Бар да затны Аллагьу Таала булагъа болуп турамы? Яхшы адамлар тюгюл, бай адамлагъа булай этип тура халкъ, булай болуп тура, Аллагь да булагъа къарай, булагъа бере», — деп, шулай бираз Аллагьу Таалагъа асси болгъан сёзлени айтагъанлар бола. Шону учун, къардашлар, бир алим адам, охугъан уллу алим адам, бир оьзлери яшайгъан юртунда бир ярлы адамны гёрген заманда муну къырыйына барып олтургъан. Олтургъан заманда муну къырыйында о адамлардан эшитген болгъан, бу ярлы адам бек асилик эте болгъан Аллагьу Таалагъа. Гьар бир гюню де болмагъан бу адамны, къардашларым, Аллагьу Таалагъа аси болмайгъан. Мени мунча ярлы этмесе ярамаймы экен? Магъа бу ниъматны башгъалагъа берген затда магъа неге ёкъ, меники булан неге ёкъ деп айтып, шолай Аллагьу Таалагъа гьар заман асилик гелтире болгъан. Шо заманда, къардашлар, бу алим адам муну къырыйына барып сорагъан заманда: «Неге мунча бек аси боласан? Неге мунча бек Аллагьу Таалагъа аси болагъан сёзлени айтасан? Сагъа Аллагь берген ниъмат таман тюгюлмю?» — деген. «Не ниъматым бар мени Аллагь берген магъа?» — деп айтып сорагъан бу алим адамгъа. О заманда бу алим адам бугъар санагъан: «Э, сени къолларынг бар чы, бутларынг бар чы, сен сёйлеп турасан чы мени булан, тилинг бар, гёзлеринг бар гёреген, юрюп боласан, бутларынг бар, бар, дагъы не ниъмат сюе эдинг? Яхшы, алайса, сат магъа бир къолунгну», — деген. «Мен сагъа мунча алтын акъча берейим, бир бутунгну сат, дагъы да кёпню берейим, гёзюнгню сат, къулакъларынгны, не зат сатып боламысан, сени санынг не затны, сен бир санынгны магъа сат, мен сагъа мунча алтын акъча берейим», — деген. О заманда, къардашлар, бу ярлы адам айтгъан: «Я мен къолумну сатсам, бир къолумдан не этип болажакъман? Мен бутумну берсем сагъа, сен акъча бере деп айтып, о бир бут булан мен не этип болажакъман? Мен сатмайман», — деп барысына да отказ этген. Неге? Неге тюгюл де Аллагь берген ниъматлар олар. О заманда бу алим адам айтгъан: «Я мунчагъы байлыгъы бар адам, сени мунча бар заты да бар, байлыгъы бар адам, гёзю де бар, гьакъылы да бар, тили де бар, сёйлеп де болагъан, юрюп де болагъан. Шулай адам Аллагьгъа, яратгъан есисине аси болмаса ярамаймы экен дагъы», — деп айтып, о адамны тюз ёлгъа салгъан. Шо заманда шо адам, къардашлар, шонча да шолай асилик этген гьар заман, шо адам шюкюр этген Аллагьу Таалагъа. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Оказывается, кёп инсанлар бар экен, оьзлени къоллары ёкъ, бутлары ёкъ. А мени чи ниъмат, бу ниъмат, Аллагь берген савгъат ниъматым, бар затым бар экен чи деп айтып, къардашлар, шогъар шюкюр этген. Аллагьу Таала берген ниъматлардыр, къардашлар, бары да инсангъа оьзюню инсанны санлары. О санларыбыз, къардашларым, бизин къадирин билмеге герекбиз. Адам оьзюню къолу бар заманда, къолу гесилген заманда къадирин билип болмай чы. Къолу гесилген заманда о айтажакъ: «Я мени къолум бар заманда, шулай этип бола эдим, къолум гесилген заманда къарасанг да етишмей экен», — деп айтып. Шону йимик адам, савлугъу бар адам къадирин билмей, авруйгъан адам. Аврумай туруп инсан савлукъну къадирин билмей. Жагьил заманны къадирин билмей, къарт болмай туруп. Шулар барысы да, къардашларым, шулар, шу затны барысын Аллагьу Таала бизге балагьланы да берип, аврувланы да берип, къолларыбызны да сындырып яда гесдирмесе де, биз шюкюр этме герекбиз чи, къардашларым, бизин Аллагьу Таала бизге берген ниъматгъа. Шону йимик гьар саныбызны Аллагьу Таала бизге берген, къардашларым, шогъар биз оьзюбюзге, гьар саныбызгъа да шюкюр этме герекбиз. Неге? Юрюп болагъаныбызгъа да, тынглап болагъаныбызгъа да, гелип болагъаныбызгъа да. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этгенге, сюйген болгъан эди буса, къардашларым, Аллагьу Таала бизин жан-жанывардан, гьайванлардан, тавлардан, ташлардан этип къояжакъ эди. Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этгенге Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала не учун бизин яратгъан инсанлар деп айтып айтгъан заманда, Аллагьу Таала бизин яратгъан, къардашларым, янгыз оьзюне къуллукъ этсин деп айтып. Сыйлы болгъан Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». صدق الله العظيم. «Мен яратмагъанмандыр жинлени ва инсанланы магъа ибадат этсин деп тюгюл эсе», — деген Аллагьу Таала. Янгыз ибадат, къардашларым, бир Аллагьу Таалагъа хасдыр. Янгыз ибадат бир Аллагьу Таалагъа тийишлидир, къардашларым. Дагъы Аллагьдан къайрыгъа биревге де ибадат этмеге ярамайдыр. Шону токъташдырып, сыйлы болгъан Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا». صدق الله العظيم. Ким умут эте буса есине, Аллагьу Таалагъа ёлугъарман деп айтып, къардашлар, яхшы амаллар этсин деп айта сыйлы болгъан Къуранда Аллагьу Таала. Есине этилеген ибадатында да гьеч биревню де ортакъчы тутмасын дей. Аллагьу Таалагъа этилеген ибадатда, къардашларым, дагъы биревню ибадат этмеге, Аллагьдан къайрыгъа ибадат этмеге ярамайдыр. Бир Аллагьдан къайры гишиге ибадат тийишли тюгюлдюр, Аллагьгъа тийишлидир, хасдыр, къардашларым, ибадат. Аллагьдан къайрыгъа ким сюйсе болсун, сюйсе сыйлы малайиклер болсун, сюйсе сыйлы пайхаммарлар болсун, бирине де ярамайдыр, къардашларым, ибадат этмеге бир Аллагьдан къайры. Ибадатны башы да, къардашларым, Аллагьу Таалагъа инанмакъдыр. Аллагьгъа инанмакъдан уллу ибадат ёкъдур, къардашлар. Ондан уллу ибадат ёкъдур, савап болагъан уллу ибадат да ёкъдур. Лап уллу савап болагъан зат, къардашларым, Аллагьгъа инанмакълыкъдыр. Аллагьгъа иман салмакълыкъдыр. Къалгъан заманлар, къалгъан затлар, къардашларым, бары да Аллагьу Таалагъа инанмакълыкъгъа байлавлудур. Аллагьгъа инанмайгъан гишини, къардашларым, бир затындан да пайда ёкъдур. Аллагьгъа инанмайгъан гишини этген не яхшы амаллары бар буса да, ахыратда гьабаан мансура, барысы да чанг болуп, ёкъ болуп къалажакъ. Неге деп айтсагъыз, неге ёкъ бола деп айтсагъыз, къардашлар, чанг бола деп айтсагъыз, неге тюгюл де шо адамны Аллагьгъа инанмагъаны саялы. Аллагьу Таалагъа инанмакълыкъ бары да ибадатны башыдыр, къардашлар. Аллагьгъа инанмай яраймы? Бу санланы ким берген бизге, къардашларым? Гечени, гюндюзню ким этген? Тавланы, ташланы, шогъар ошагъан гьар бир ниъматланы ким берген, къардашлар? Аллагьгъа инанмай яраймы? Аллагьгъа инанмай дагъы кимге инанма болуп тарыкъбыз, къардашларым, биз? Ва амма, къардашлар, о лап да уллу ниъматлар, Аллагьгъа инанмакълыкъ, ниъматлар барысы да бир Аллагьдандыр. Сыйлы болгъан Къуранда Аллагьу Таала айтгъан Къуран аятында бар: بسم الله الرحمن الرحيم. وما بكم من نعمة فمن الله. صدق الله العظيم. Сизин уьстюгюздеги не ниъмат бар буса да, шо бары да Аллагьдандыр. Къардашлар, не байлыгъы бар буса да инсанны, ва не заты бар буса да, барысы да шо бир Аллагьдан. Аллагьу Таала оьзю берген адамгъа бары да шо ниъматлар. Кимге буса да Аллагьу Таала бермеген буса, шо адамда ёкъ буса, шо ниъмат шо инсангъа берилмеген буса, Аллагьдан тийишли тюгюл шо адамгъа. Шо бары да бизин уьстюбюздеги бар затлар, ниъматлагъа, барысына да Аллагьдан гелген яхшылыкъгъа сююнюп, макътавлар этме герекбиз. Гелген къайгъы болуп къалса да, къардашлар, шогъар да шюкюр этип, сабурлукъ этме герекбиз. Бусурманлар, бизин борчубуз шолай этмеге, тийишли кюйде юрютмеге. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, къардашларым, бизин оьзюню, оьзюгер инанагъанлардан этгенге, оьзюню йимик, оьзю уьюне жыйып, межитлерине жыйып, Аллагьу Таалагъа шу межитлер, къардашларым, Аллагьны уьйлери, шунда ибадат этмеге жыйылагъанлардан этгенге Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Тааланы уллу ниъмат болмагъан эди буса, къардашларым, биз бугюн шунда межитге жыйылып болмай эдик чи. Аллагь сюйген адамлар болмагъан эди буса, Аллагьны уьюне биз ибадатгъа биз жыйылып болмай эдик чи, къардашлар. الحمد لله رب العالمين. Бугюнюбюзге де минг-минг керен макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала иманыбызны, динибизни артдырсын, къардашлар. Я Аллагь, иман булан яшап, иман булан оьлмеге барыбызгъа да Аллагь насип этсин. Аллагьгъа даим шюкюр этегенлерден болмагъа, гьар заманда да даим де Аллагьу Таала бугюнюбюзге де алгьамдулиллагь деп айтып, шюкюр этеген болуп, шюкюр этеген къуллардан болма барыбызгъа да Аллагь насип этсин. Экинчиси, къардашларым, намаздыр. Биринчиси Аллагьгъа инанмакъ йимик, экинчиси намаздыр. Намаз, къардашларым, алай затдыр. Аллагьны ягъында уллу затдыр, къардашлар, намаз. Намазны уллулугъун айтсакъ, къардашларым, ончакъы да олай уллудур. Аллагьу Таала оьзю чакъырып, борч этип берген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа, оьзюню умматына, оьзюню къулларына Аллагьу Таала борч этген Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умматына. Сыйлы болгъан Къуранда Аллагьу Таала айтгъан: بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة لذكري деп айтып айта Къуранда Аллагьу Таала. Намазыгъызны къыл, намазны къыл мени эсгермек учун, дей. Аллагьу Таала намазларыгъызны къылыгъыз, адам намазны къылма герек, къардашлар, Аллагьны эсгермек учун. Намазын къылмайгъан адам, къардашларым, Аллагьны эсгермей чи. Намазын къылмайгъан адам, къардашларым, Аллагьны унутгъан чы. Оьзюню яратгъан Есисин унутмагъан буса шо адам, ким сюйсе болсун, оьзю бусурман ата-анадан тувгъан буса да, шо адам суждагъа тюшмейми? Аллагьу Таалагъа намаз къылмакълыкъ деп айтып, суждагъа тюшмейген адам Аллагьны чакъы бола буса да унутмагъанмы, къардашлар? Намазын къылмайгъан адам Аллагьны унутгъан чы, къардашлар. Аллагьу Таала бизин шолайлардан этип къоймасын, къардашлар. Бизин зюрриятларыбызны да шолайлардан этип къоймасын. Намаз деп айтагъан затгъа, къардашларым, къайгъырмаслыкъ этип къоймагъа ярамай. Намазны гьали артда этермен, геч этермен, башгъа гюн этермен деп айтып токътап къалма ярамай, къардашлар. Намазны Аллагьу Таала бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны оьзюню чакъырып, етти къат кёклеге де оьзюне чакъырып, алдына чакъырып борч этген. Амма къалгъан ибадатланы, къардашларым, закат буса да, къазават буса да, гьар бир башгъа, гьажгъа бармакъ буса да, буланы барысын да Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз алайгьиссаламгъа Жабрайыл малайикни йиберип уьйретген. Етти къат кёклени уьстюне чакъырып, шонда намазны билдирген, борч этип берген Пайхаммар алайгьиссаламгъа. Намаз шончакъы да шолай уллу затдыр, къардашларым. Башгъа ибадатлагъа урушдургъан заманда намаз йимик уллу ибадат ёкъдур. Башгъа ибадатланы, къардашларым, гючю етишмейген гишиге, адам буса, этмей къойса да ярай. Гючю чатмайгъан гишини, къардашларым, оразаны тутмай къойма ихтияры бардыр. Гючю чатмайгъан гишини, къардашларым, закатын бермей къойма ихтияры бардыр. Гючю чатмайгъан гишини, къардашларым, гьажгъа бармай къалма ихтияры бардыр. Къардашлар, амма намазны къойма ихтияры ёкъдур авруйгъан адамгъа да, тёшекдеги гишиге де, тавдагъы гишиге де. Намаз, къардашларым, биринчи соравдур Аллагьны алдына баргъан заманда инсанлагъа соралагъан. Шончакъы да шолай затдыр, къардашларым, намаз. Бизге намазны къойма ярамай. Намазын къылмайгъан адамлагъа буйрукъ этмеге тарыкъбыз. Гьали намазын къылмайгъан адамлар да кёп ёкъ буса да, къардашларым, жумагъа жамаатгъа жыйылмайгъан адамлар бар. Жамаатгъа гелигиз, жума гюн сыйлы гюн, бу жума гюн байрам гюн, бусурманланы борч болгъан эргишилеге, къардашларым, жумагъа бармагъа. Къардашлар, къыямат гюн болгъан заманда жагьаннамгъа гирген жагьаннам агьлулагъа бирин женнет агьлулар сорайдыр деген. ما سلككم في سقر, сизин жагьаннамгъа не зат гийирди деп айтып. Муна чы, къардашларым, бизге Аллагьны алдына баргъан заманда не йимик азап болагъанына, биринчи намаз саялы азапгъа тюшеген адамгъа, муна чы, Пайхаммар алайгьиссалам, бу малайиклер, булар, женнет агьлулар сорап тура чы жагьаннам агьлулагъа, айтып тура: «Сизин не зат гийирди бу жагьаннамгъа?» — деп айтып сорай тура. О заманда о жагьаннам агьлулар не дей, къардашлар? Жагьаннам агьлулар айта: «Биз намазыбызны къылмай эдик», — деген. Намазын къылмайгъанлыгъы инсанланы жагьаннамгъа йибереген зат. Муна шогъар далил. Гёресиз чи, къардашлар. Шо саялы, къардашларым, намазын къоймагъа ярамай. Намазын къылып къойгъан булан болмай, къардашлар. Намазны оьзюнг къылгъан булан да болмай. Къатынынга да, яшларынга да намазны уьйретмеге герекбиз. Шолар да намазны, къардашларым, къылмагъан буса, шолар да намаз къылыгъыз деп айтып, биз оьзюбюзню авлетлерибизге талап этме герекбиз. Намазларыгъызны къылдыгъызмы? Къылмагъан бусагъыз, нетип турасыз? Къылмай ятмагъыз деп айтып, къардашлар, шо оьзюбюзню авлетлерибизге биз талап этме герекбиз шо намазны гьакъындан. Биз оьзюбюз, къардашларым, къылып намазны да жагьаннамдан къутулсакъ боламы, къардашлар? Болмай чы. Яшларыбыз да, къатынларыбыз да жагьаннамгъа тюшсе, тюшмеге яраймы, къардашлар? Ярамай. Неге ярамас? Неге тюгюл де, шуну оьзюбюз шу дюньялыгъыбызда да биз билебиз, къардашларым. Кимни ата-анасы бар буса да, оьзюню авлети туснакъгъа тюшген заманда, шо туснакъда яшыны ата-анасы бир заманда да бу дюньяда, хоть барыбыз да турма герекбиз, къардашларым. Бу дюньяда туснакъдагъы адамны йимик шо гьалда турма герекбиз. Бизге бу дюньяда женнет булан яшагъыз деп айтып буюргъан зат ёкъ. Но турмасакъ да, шо адам, ата-ана бир дюньяны леззетин алып болмай, къардашларым, оьзюню авлети туснакъда буса. Эгер де къыямат гюн болгъан заманда, Аллагьны алдына баргъан заманда, оьзюбюз женнетге де гирип, оьзюбюзню уьягьлюбюз, къатыныбыз, яшларыбыз буса, дос-къардашларыбыз буса, олар жагьаннамгъа гирип, оланы гёрюп тура бусакъ, азап берегенин Аллагьу Таала, биз женнетни не леззетин алажакъбыз, къардашларым? Алып болмажакъбыз бир леззетин де. Шо саялы, къардашларым, тилев. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Аллагьны алдына, Пайхаммар алайгьиссаламны Аллагьу Таала оьзюню алдына чакъырып, борч этип берген намазны. Шончакъы да шолай сыйлы зат намаз, ону уллулугъун айтып битдирип болагъан зат тюгюл, къардашларым. Шо саялы оьзюбюз намаз къылып, женнетге гирип къалгъан булан болмай, оьзюбюзню авлетлерибизни де, уьягьлюлерибизни де, яшларыбызны да, дос-къардашларыбызны да, шоланы да барысын да динге чакъырма герекбиз. Шоланы барысын да, къардашларым, намаз къылмагъан буса, къылгъан бусагъыз деп айтып, шолардан талап этме герекбиз, шолагъа да буйрукъ этме герекбиз. Оьзю намазын къылып, оьзюню яшларын, агьлюсюн намаз къылдырмайгъан адамны мисалы, къардашларым, оьзюню уьюне от тюшюп яллайгъанда, оьзю къачып чыгъып, къатынын да, яшларын да яллайгъан от ичинде къойгъан адамны мисалындадыр деген. Къардашлар, шо адамны мисалында болмагъа бизге тарыкъ тюгюл. Шолай адамланы мисалларындан болуп къалардан Аллагь бизге этмесин. Эгер де биз кёплер барбыз, эртен болгъан заманда намазгъа яшыбызны, я, къояйым, тургъузмай къояйым, пока бираздан тургъузарман деп айтып, намазын къылмай къоя. Сонг буса, къардашлар, шону да атасы тургъузма герек. Намазын къыл. Неге къыямат гюн гелип о сизин бойнугъуздан тутажакъ? Неге мени тургъузмадынг, атам? Мен тургъузгъан бусанг, мен намазымны къыла эдим чи деп айтып. Не жавап бережекбиз? Шолар барысы да, къардашлар, олар гьалиги де ёлда темреле де айтажакъ. Къыямат гюн Аллагьны алдына баргъан заман олар дагъы да бек айта, бу сагьат дюньялыгъыбызда да олай затны олар айта. Эгер де биз затны биз уьйретмеген бусакъ, бир адам сорагъыз любой адамны яшына: «Сагъа неге уьйретмеген намазны?» — деп айтса, «Атам уьйретмеди», — дежек, яда «Анам уьйретмеди», — дежек. Айтажакъ чы бизин. Олар айтмажакъ чы башгъа юртдагъы адамны, ата-анасын айтажакъ. Шо себеп, къардашларым, бизге къыямат гюн болгъан заманда шолар: «Мени атам неге намазгъа тургъузмады мени? Тургъузгъан буса, мен де къыла эдим чи», — деп айтып, шо айтажакъ, шо себеп. Къардашлар, Аллагьу Таала гьар бир борч этген затланы этмакълыкъ йимик, Аллагь бизге борч этип уьстюбюзге салгъан затланы этмеге ибадат йимик, къардашларым, Аллагь бизин гьарам этген затлардан да сакъланмакълыкъ да шолай уллу ибадатлардан саналады. Къардашларым, Юсуп алайгьиссалату вассалам, Юсуп пайхаммар, ону атасы Якъуб пайхаммар, ону атасы Исгьакъ пайхаммар, ону атасы Ибрагьим пайхаммар. Гёресиз чи, бары да аталары пайхаммарлар. Бу не дей болгъан, къардашлар, Юсуп алайгьиссалату вассалам? Гьар заман Аллагьдан тилей болгъан: «Есим Аллагь, кёклени, ерлени яратгъан Есим Аллагь, сен мени кёмекчимсен, Есим Аллагь. Мени оьлеген заманда иман булан оьлмеге, бусурман гьалда оьлмеге сен магъа кёмек эт, насип эт», — деп айтып тилей болгъан Аллагьдан. О гьар заман, къардашлар, къарагъыз, оьзюню аталары да пайхаммарлар, уллу аталары да пайхаммарлар, оьзю де пайхаммар. Эгер де оьзю де пайхаммар, уллу аталары да пайхаммарлар, шончакъы да шо гьалда тилей буса: «Аллагьым, ахыратымны, дюньялыгъымдан гёчюп гетип барагъан заманда иман булан гёчме магъа насип эт», — деп айтып олар тилей буса, биз нечик тилеме герекбиз, къардашларым? Бизин намазларыбыз болсун, оразабыз болсун, башгъа этеген яхшы амалларыбыз болсун, нечакъы бола буса да осал, меникинден башлап. Неге биз шону тийишли кюйде, бу пайхаммарлар лап сыйлы адамлар. Дюньяда пайхаммарлардан сыйлы адамлар болмагъан. Пайхаммарлардан сонг асгьабалар, асгьабалардан сонг табиинлер, шолай геле. Пайхаммарлар шонча да шо сыйлы адамлар, къардашлар, олар да Аллагьу Тааладан тилей болгъан, Юсуп алайгьиссалам. Ону йимик кёп уллу, кёп пайхаммарлар айтгъан, кёп асгьабалар да айтгъан, шоланы кёп уллу имамлар да тилеген, оьзлени ахыргъы тилевюнде иманына гёчме сен, Аллагьым, насип эт, тилей болгъан гьар заман. Биз де шолай тилеме герекбиз чи, къардашларым. Бизге берген Аллагьу Таала бу ниъматгъа биз барыбыз да шюкюр этме герекбиз. Аллагьу Таала бизге шулай ниъмат бермеген болгъан эди буса, къардашларым, биз шунда бугюн де гелип, жыйылып, Аллагьны эсгерип, Аллагьны Къуран калималарын охуп, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадислерин эсгерип болмажакъ эдик чи. Алгьамдулиллагьи раббил аламин. Аллагьгъа минг-минг керен макътавлар болсун, я Аллагь. Къардашлар, шону йимик бир дагъы бу имам Шафии разияллагьу ангьу, Аллагь рази болсун, бу имам Шафии де гёресиз чи айтгъанын. Шо имам Шафиге уллу оьлюм аврув тийген заманда, муну бир учениги, Музани деген бир учениги уьстюне гирген. «كيف أصبحت, нечик эртен этдинг?» — деп имам Шафиге гирип сорашып сорагъан заманда, имам Шафи не жавап берген, къардашлар? «Эртен этдим, — деген, — дюньядан гёчмеге гьазирленип туруп, къардашларымдан, къурдашларымдан айрылмагъа гьазирлене туруп, оьлюмню агъусун чайнамагъа гьазирленип, оьр болгъан, сыйлы болгъан Аллагь булан ёлукъмагъа гьазирленип эртен этдим», — деген. Гёресиз, къардашларым. Аллагь учун билмеймен деген о заманда имам Шафии, Аллагьны разилиги болгъан, айтгъан, къардашлар. Бу имам Шафии 7 йылдан берли Къуранны да гёнгюнден билип, кёп китаплар да чыгъарып, кёп инсанланы ислам динге де тюзлеген шолай имамланы бириси, къардашларым. Жаным чыкъгъан заманда женнетге баражакъмы, къутлажакъ эдим, яда жагьаннамгъа баражакъмы, тазият этип, алгьам этежек эдим. Шолай деп айтып, къардашлар, имам Шафии деген, билмеймен деген, гьали бу сагьат къайда, не ерге барагъанымны жанымны. Къардашлар, мунча уллу имамлар оьзлени ахыратда, ахыр юхусу нечик чыгъагъанын билмей буса, къардашлар, биз де билмейбиз чи. Онча уллу даражалар булан, онча уллу сыйлы пайхаммарлар, олар булай тилей. Бизге, къардашларым, Аллагьым, бизин гюнагьларыбыздан геч, биз зайып къулларбыз, Аллагьым, сизден къайрыгъа сен бизин къабул этме деп айтып, гьар гюн тилемеге, иман булан дюньябыздан гёчюп гетеген къуллардан эт деп айтып, Аллагьдан гьар гюн тилемеге, къардашларым, берген Аллагь бизге ниъматгъа шюкюр этмеге бизге тийишли тюгюлмю, къардашлар? Нечакъы бола буса да тийишли. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да шолай ибадатны берекетин, шолай ибадат этеген адамланы берекетлеринден, къардашларым, шоланы баракатындан Аллагьу Таала бизге де тийдирсин. Шоланы баракатындан Аллагь бизин айырмасын. Къыямат гюн Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны байрагъыны тюбюне жыйылагъан къуллардан барыбызгъа да болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, бир дагъы бир шюкюр этмекни гьакъындан бир вали адам, бир алим адам гетип барагъан заманда бары да халкъ биле, песок ерлерде, песок чакъда бир адам гетип бара болгъан. Шо адам оьзюне аврув тийип, шо ерде йыгъылгъан. Алда юрюп гетип барагъан заманда, алдынгъы заманда, къардашларым, гьижра эте болгъан, сапар эте болгъан, бир ерден бир ерге гёчюп гете болгъан. Шолай гёчюп гетип барагъан заманда къатыны, яшларына, бары да халкъындан да оьлгенден сонг бир адам, я, мен шулай башгъа юртгъа барайым гьали яшамагъа деп гетип барагъанда, шо адамгъа ёлда аврув тийген. Шо аврув тийген адам, къардашлар, ятгъан заманда тербенип болмай туруп, бир нече гюнлер къалгъан. Уьстюне къурт тюшген. Бу адамны уьстюне къурт тюшген заманда, жибинлер де юрюп, тербенип болмайгъан заманда, бу адам гьали энни оьлмеге деп айтып, оьлемен де, дагъы Аллагьны алдына нечик барайым, Аллагьым, сен мени тилиме де, юрегиме де, мени шу тилиме де, юрегиме де сизге макътавлар этмеге, шюкюр этмеге мени къойгъар, Есим Аллагь. Жан базарда оьлюп къалгъынча иман булан оьлмеге сюемен, Есим Аллагь, деп айтып, шулай тилей туруп, шулай сёйлей болгъан шуну авзу, тили. О заманда бир къырыйындан гетип барагъан алим адам гёрюп, муну къырыйына етишип, тынглагъан, астара ювукъ барып къарагъан заманда: «Я, сен Аллагьгъа шюкюр этип, макътавлар этип турасан, Аллагьу Таала берген ниъматларынг сени гьали бир еринге ишлемей, сен уже жан базаргъа тюшюп турасан чы», — деп айтып, бугъар сорагъан. О заманда сорагъан заманда бу адам айтгъан: «Аллагьгъа макътавлар болсун, — деген. — Аллагь мени гьа бу сагьат тилиме де, юрегиме де къурт салмагъан. Тилиме къурт тюшюп къалгъан эди буса, Есим, эсгерип болмажакъ эдим. Имансыз оьлюп къалмагъа бола эдим. Шо саялы мен иман булан оьлмеге деп айтып, Аллагьгъа макътавлар этемен», — деген. Къардашларым, шолай уллу аврувлар гелген заманда да инсанлар, кёп адамлар асси болуп къала, не болагъанын биз бирибиз де билмейбиз. Шо саялы, къардашларым, шолай аврувлардан Аллагьу Таала бизин сакъласын, уллу балагьлардан Аллагьу Таала бизин сакъласын, къардашларым. Биз герти кюйде оьзюбюз билебиз, бизин юреклерибизде иманыбызны, динибизни Аллагьу Таала артдырсын. Нечакъы бола буса да, къардашларым, о алдагъы уллу алимлер йимик, алдагъы уллу устазлар, шайыхлар, валилер йимик, асгьабалар, табиинлер йимик, о динни ёлунда тутгъан адамлар йимик биз даже, къардашлар, биз динибизни юрютмеге хоть къаст этсек де, етишип де болмайбыз. Неге тюгюл де, нечакъы бола буса да, бизинки гьали гёрсетегенде, айтагъан заманда, бары да шо айтгъан затларыбызны этмеге деп айтып, шогъар къаст этмейбиз. Гьали жума жамаатгъа, жумагъа жыйылмагъа, къардашлар, бу уьйлери Аллагьу Тааланы уьйлери. Шуну жума гюн бары да эргишилени жумагъа гелмеге борчу. Шо адам жумагъа гелмей, къардашлар, уьйде олтуруп нече заманын йиберип бола. Шунда жума гюн Аллагьу Таала оьзюне борч этип, Пайхаммар алайгьиссаламны оьзюню алдына чакъырып, савгъат этип берген бу ниъматны Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз алайгьиссаламгъа берген, бизин оьзюню къулларына берсин деп айтып, Пайхаммар алайгьиссаламны умматына берсин деп айтып. Къардашлар, бу берген ниъматгъа биз шюкюр этме герекбиз чи. Шюкюр этегенлерден болма барыбызгъа да Аллагь насип этсин, къардашларым. Аллагьу Таала барыбызгъа да тавфикъ берсин. Гёресиз чи, къардашларым, тыш пачалыкъларда, муна Турцияда, Сирияда бизин бусурман къардашларыбыз, гёресиз, ерлер тербенди, уллу балагьлагъа тюшдю. Биз де билмейбиз, къардашларым, тангала бизге не болагъанны. Олар да билмей эди, бир жума алда олар да ойлашмай эди, оьзлеге шолай болуп къалар деп айтып. Бирлери тюбюнде къалгъан, бирлери оьлген. Бу оьлгенлерин Аллагь гюнагьларындан гечсин, къардашларым. Савлары бар буса, эсен-аман къутулма Аллагь насип этсин. Авруйгъанлары бар буса, Аллагьу Таала шифа себеплери болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь, къардашларым. Шолар да бизин бусурман къардашларыбыз. Шолагъа да, барысына да, къардашларым, оьзюбюзге оьзюбюз дуа этип турмай, оьзюбюзню дин къардашларыбызгъа да, бусурман къардашларыбызгъа да кёмек тарыкъ болгъан заманда кёмек де этмеге, дуа тарыкъ болгъан заманда дуа булан да кёмек этмеге, дуалар да этмеге барыбызгъа да Аллагь насип этсин. Этейик, къардашларым. Шолагъа да, къардашлар, тилейик барысына да. Шоланы Аллагьу Таала шолай уллу балагьлардан Аллагь шоланы да сакъласын. Аллагьу Таала бизин де уьстюбюзге шолай биз гётерип болмайгъан уллу балагьланы салып къоймай, шоланы, шолай балагьлардан эсен-аман къутулма барыбызгъа да Аллагь насип этсин. Аллагьу Таала шунда болгъан ваъза-насигьат болсун, къардашларым, башгъа ерде эшитип англагъаныгъыз болсун, шону булан англап, пайдаланып, биринчилей юрютмеге магъа да, сизге де Аллагь насип этсин, Аллагь. Къардашларым, Аллагь савлукъ берсин, Аллагьу Таала этген намазларыбызны да, къылажакъ намазларыбызны да Аллагь къабул этсин, Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Узакъ болду буса, багъышлап къоясыз. Машаллагь. Аллагь рази болсун, Аллагь Юсуп гьажиге. Юсуп гьажи жумагъа насигьат берип чакъырылгъаны кёп болады, баягъы узурлары чыгъып, о, бу баягъы имамланы иши де кёп бола. Жумаларда оьзюн топлап жыйып айтмагъа гёз алда тутгъан темалары бола дегенлей. Иште бу жума насип болуп, онгайлы болуп, Юсуп гьажи гелген. Муну гелмеклигини, къардашларым, бир дагъы бир узрусу бар. Мен айтмакълары олурду оьзю. Эсгерейим. Шунда авул межитлерде биз, сиз де биле, мажлислер юрютюп турабыз, къардашларым. Гетген сонгугюн гече биз узур эдик. Ягъадагъы межитде дагъы, шо къабурланы къырыйындан гетип барагъан ердеги, юртдан чыгъып барагъан ердеги, сол якъдагъы межитде. Бек арив мажлис болду, арив къуршалды, арив садагъалар да этди адамлар дегенлей. Гьали бу мажлисибиз, Аллагь буюрса, бизин тангала яссы намазда болажакъ. Как раз оьзю шу Юсуп гьажилени къырыйындагъы межитде. Тангала гече, Аллагь буюрса. Шолар да официально чакъырыш этип гелген Юсуп гьажи, неге тюгюл булар аслу гьалда ер де берип, нетип, хоншулар да булан бирлешип, шо ерде межит ёкъ эди, сиз билесиз. Шо межитни ишледилер, Аллагь учун атасына башына тюшюп, женнетлени тёрюнде болсун, Аллагь, Амин гьажи. Байзат бажугъа Аллагь савлукъ берсин, яшларына Аллагь савлукъ берсин, хоншулагъа Аллагь савлукъ берсин, шо межитни къурагъанына, садагъа этгенлеге барысына да, къардашларым. Ону уьстевюне тангала, Аллагь буюрса, Торкъали районну имамы Садрутдин гьажи гележек шо мажлисге. Мажлисни, Аллагь буюрса, юрютежек Садрутдин гьажи, Торкъалини имамы. Ондан-мундан юртдагъылар, ай, къантав болмайлы, гелсегиз, пайдалы насигьатланы, шариат гьукмуланы англажакъсыз, Аллагь буюрса, тангала яссы намазда. Сонг, къардашларым, Юсуп гьажи эсгерди дагъы, сиз де билген кюйде, бизин Турциядагъы ва Сириядагъы бусурман къардашларыбызгъа гелген гьалны гёрдюгюз. Алдагъы жумагюн биз къыйналып тура эдик, юртда болуп турагъан ишге от тюшюп къалып, шо Айзанат бажугъа болуп, я урамда къалып къалдыкъ деп. Дагъы уллуланы айтыву бар эди. Гьали де айтылагъан, бетеринден Аллагь сакъласын. Гиччиден мен англамай эдим о сёзню. Бетеринден Аллагь сакъласын деген зат не зат экен деп айтып. Бетеринден Аллагь сакъласын деген зат, къайгъырышагъанда адамгъа юрегин алмакъ учун шолай айта эди алда. Бетеринден Аллагь сакъласын деген зат, гьали англайбыз ону. Ондан да къыйынлысындан, ондан да авурундан Аллагь сакъласын. Аллагь арек этсин деп айтып. Гьали буланы гезигинде озокъда адамгъа зарал болмай, уьйлери яллап къутулду. Булардан да уллу къайгъы, авур зат болуп къалды, къардашларым, Турциядагъы ва Сириядагъы бизин дин бусурман къардашларыбызгъа. Къыямат гюнге ювукъ болгъан заманда ер тербенивлер, шолай авур къагьру балагьлар кёп болур деп бар китапда, гёресиз. Биз арив олтуруп, жумагюнлер ваъза-насигьатгъа тынглап болабыз, имамланы сёзюне, Къуран аятлар тынглап болабыз. О бизин къардаш къардашларыбыз буса, къардашларым, кёп уллу сынавну ичине тюшюп къалды. Кёп аявлуларын тас этди. Гьали бу телевизорларда, интернетде гёрсетеген санавлар кёп аз затдыр деп эсиме геле. Ондан 10 керен де артыкъдыр онда гечинген халкъ. Неге тюгюл эсе, шагьарланы масштабы шолай айта. Шоланы барысын да битген заманда аян болур, нече адам гечингени. Тек болса да, къардашларым, биз бугюн бу сагьат шогъар этип болагъан затыбыз, кёп адамланы тилевюне де гёре, инамлы фондлар булан ишде тутуп, шо биз жыягъан акъчаланы мекенли окъ етишдирер йимик, шо тийишли адамлагъа берер йимик, къардашларым, Буйнакский районда официальный шолай Тахалайны имамы, жума межитни имамы Марат гьажини счётун да салып, карточкасын да салып, телефон номерин де салып, шо привязанный номери де бар, къардашларым. Къаттыгюн тюш намаз болгъунча да жыймагъа деп ойлашгъанбыз Буйнакский районда. Янгыз биз тюгюл, оьнге районларда да жыйыла, Турциядагъы ва хас окъда Сириядагъы. Гьали Турцияда гьали болду буса, бу Сирияда кёп замандан берли, сиз билесиз, давлар да болуп, не болуп, адамлар уьйсюз, эшиксиз, ишсиз, ашсыз дегенлей, опуракъсыз дегенлей, шолай къыйналып тура. Шо эки де ерге болгъан къадарда кёмек этмеге, къардашларым, чакъыраман сизин де. Шогъар перевод этме сюеген адамлар, она шо мен айтагъан телефон номерге, мени статусумда да бар шо салынып, любой Буйнакский райондагъы къумукъ имамланы статусларында да бар шо салынып, шолай этерсиз. Ола шунда бир объявление этген эдик, жумагъа булай переводланы, затланы бажармайгъан адамлар жумагъа ала гелерсиз деп айтып берип, Алимирза гьажи, эки де ерге ящиклер салмагъанмысанг, салып къой ящиклер. Болагъанлар шонда да ташлагъыз, къардашларым. Именно шо ящиклеге, токътагъанлагъа, башгъалагъа тюгюл, ящиклеге. Сонг да, къардашларым, бары да халкъ болуп этмей этеген заты. А болуп да гьар заманда ер тербенип, къайгъыларда болуп турмай. Къачан мен топлап, акъча да жыйып къарап турмайман чы. Къачан болур экен булай зат деп айтып, шогъар къойгъанман шо акъчаны деп. Озокъда, гьар кимни оьзюню къолундагъы, кисасындагъы, уьюндеги акъчасы гьар бир затлагъа деп расчёт этген акъчалар болгъан эди буса да ярай. Булай къайгъыларда да гьар заман болуп турмай. Палан вакътилеге мен этермен деген учун пайда ёкъ, къардашларым. Бу сагьат гьажатлы ерлерибизден гьар ким нечакъы бола буса чыгъарып бермесек, артда бир жумадан, бир айдан, бир йыл гетген заман этейим деген учун огъар пайда ёкъ, къардашларым. Садагъаны лап да асылы къайсыдыр деп айта, лап да оьзюнг гьажатлы болуп, уьй-эшигинг сени, яшларынг да уьйлендирмеге туруп, тарыкъ болуп къалгъан вакътингде, она шолай вакътингде, шолай затлардан чыгъарып, оьзюнг гьажатлы заманынгда бир бусурман гьажатлы къардашынга бермек, къурдашынга бермек, она шо лап да уллу садагъадыр деп айта. О саялы шунда жумада акъчалар жыябыз, ящиклеге ташларсыз, къардашларым. Булай перевод этме сюеген адамлар да, къардашларым, шону, иншааллагь, базаргюн тюш намаз болгъунчагъа шу гюнлени ичинде, къардашларым, перевод этмеге шо мен айтагъан номерге ихтиярыгъыз бар. Этилежек садагъаланы Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Дагъы бетерлеринден Аллагьу Таала арек этсин, я Аллагь. Турциядагъы, Сириядагъы ва ер юзюндеги балагьлагъа, питналагъа тутулуп турагъан бусурман дин къардашларыбызны Аллагьу Таала шолай къайгъылардан, балагьлардан арек этсин, я Аллагь. Юреклерине сабурлукъ салсын, оьлгенлери женнетлени тёрюнде болсун, яралангъанларына тезлик булан Аллагьу Таала савлукъ, саламатлыкъ берсин, бетерлеринден Аллагьу Таала арек этсин, я Аллагь, къардашлар. Тангала унутмагъыз, мажлис, Аллагь буюрса, Анагьаждан къалгъан шо якъдагъы межитде болажакъ. Сонг, къардашларым, бирден гелген жаназалар: Мугьаммат Набини уланы Шамилге, сонг Къапланны